Puila no joto no lamsogo Wanchungmai mang production channel lo bai blog nor tabu phano Wanchungmai mang production channel lo subscribe khlaije gangui tongkhankhe subscribe khlainani tapokdi ang tini norokni bagui haini hai tubi phaikya kaisa hamjangmano tei sramjak kokthai ahungke phaji khana nailai siwano जों jotono hamjaklayo sakthari hamjaklayo phiaba bisa bising lai thangke kemai thango hamjangma rok aw kubui hamjangma kwrwini bagui no asuk hamjaklai tongphano o hamjakma kemawi thango tamoni hinba khorong noni no kubui hamjangma tongkhe kuno dino kemawi thangya o hamjangmung rok aw जों hamjagui tongnai rok kebro nung hamjagui tongkhe nung bono srapsani bagui hinai eba yakari nani hinai tawansukdi nung judi si hamjagui tongkhe bono thiyasani bagui hinai no hamjakdi tamoni hinba nungkhe bono salsa salnani bagui hinai si hamjak phiaba nono hamjangnale busukse kubui bwkhariwi hamjagui tongkhana nung saimanya bole busuk kha bising bising nini bagui suriwi nai kabui tongkhana haini bagui no hamjangmao duka eba kagui rina hinai tawansukdi nung bono kostoriwi taklangdi nung judi si bono hamjagui tongkhe thiyasakni bagui eba life ni bagui hinai hamjakdi nungki bono salak eba dalat hamjagui keboni bwkhana tathungdi keboni bwkhano kosto taridi o hamjakma wngkha kaisa kotor bemar hamjakmao kebo khebo thuyo kebo kheba kaham kai tongui tonglayo oboni bagui no hamjakmao kebo no kebo tathunglaidi aw hinkhe dinini video asuk jora tino norok video no sajagui tongkhe like comment share khlainani tapokdi jotono no hambai।